Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Januarir 28 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. الحمد لله الذي أمرنا بالاتفاق والاتحاد ونهانا عن التفرق والاختلاف. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa taala tamam duniyair zedúkkun mumin asé, imanwala asé, bekkúnore ettefak ettehador mazé tákibolla hoiyé. Ezzone arezzonor lói muhálefit nogoríbolla buliyóre mana goijjé. Yíanor babote Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, añí foóila cúrur mazé ze Kuranor ayotta foijjí, íbar maána óilde, duniyair hár musolman bekkún miliyóre Allah subhanahu wa taalar ze hókum ahkam asé, iínoré cokto gorí dóri táko. Ar tuáñra ezzone arezzonor bútore muhálefi foida nogoijjó. Ek musolman bái arek musolman báiyor lói maramari, haçahaçi, duccona ducconi, endilla aró zoto rohimma ham gorónor duara ezzonollá arezzonottún muhálef foida óit fare, endilla ham ín nogoijjó. Yían Allaye hoiyé. Ei Kuran Córifor ayat ibá loiyóre hoitó sailé añára Rohingyar bútore ei ayat ibáre nomanidde héndilla becá-becí ham ókkol ór, ziínor bodola loi mazé zaiyóre añára Rohingya Allar Kuranoré nomanonor zoriya hámicá musibotor mazé forir. Añára zodi Allar Kuranoré zodi manitám bóli, Allaye añáráre modot goittó. Allar modot laibolla foóila cúrut Allar Kuranoré mana foribó. Ehónor thaimor mazé Allar Kuranoré maniyóre, Allar Kuranor ayat ibár hotár uore añára Rohingyar hoggúa tonzim ettefak óiyi. Ei Kuranor ayat ibá aró becá-becí mana óibo de, añára zodi ettefak óiyi de yíanoré thíke rakí faillé, añára ezzonor bútore arezzonollá honó hásod wagaira notákile, zodi añára ezzonor bútore zodi arezzonollá hásod wagaira tákile, añára Kuran Córif ar ayat ibár ek juz manileyó arek juzoré nomanir fán ói zaibói. Hótallá añí Rohingyar hár uggúa tonzimor zimmadar ól, lidar ól, tonzim goróya manúic ól, bekkúnoré aros goijjúm de, yá añárar bútore ze ekkán ettefak óiye, ettefak yíanoré thíke rakíyore, ettefak yíanoré cámme rakíyore, añára Rohingya koumor fáida ódde endilla ham goríbolla kucíc goijjúm. Zodi honó uggúa tonzimottún guragara honó búl óileyó, búl ínoré añára dahái diyúm. Ínor hélafot zaiyóne añára tonzim íbar lói muhálefi nogoijjúm. Zodi endilla ham ókkol gorí faillé, tóile añára Rohingya ólor cámme ze ekkán Arkan azad goríbar rasta melaibólla sair, yíanor kamiyabi foijjonto foóñsi fariyúm. Ar zodi añára hókum yíanoré mani nofarí de óile, añára ze ekkán Arkan azad goríyum bóli hoiyóre cóuk loiyí, cóuk yían honódin añárattún furon noóibo. Hótallá añára hár uggúa Rohingyattún Allar Kuranoré, Allar nobir hádisoré cámme rakíyore, Allar Kuranor hotá moto, Allar Rosulor hotá moto añárattún ham gorí za foribó. Zodi añára Allar hotá de Rosulor hotá manilé, e ham yíanor mazé Allaye añáráre modot goríbo.